Ağzımdan ekmek fışkırıyor. Arkadaşlar bugün neredesiniz? Biz video Nerede başladık. kahvaltı yapıyorsunuz? Evet arkadaşlar bugün Trabzon Park'tayız. Bu kadar mı? Marka ismi vermek istemiyorum. Eyüboğlu, Trabzon Reklam Park, olmasın. Ümraniye. Gelin çok ucuz Niye kahvaltı. reklam veriyorsunuz? Sponsor mu oldular burası? Olsun. Olsun. Evet az önce sponsor oldular bize, sen bilmiyorsun. Oo, 40 lira ama. bilmiyordum yani. Bence O zaman- bizim sayemizde birazcık şey yapar. Adam bir dahaki gelişiyor. Arkadaşlar bir Ha. şey söyleyeceğim. Bayağı uygun yalnız şu kahvaltı. Kişi başı 40 liradan toplam 80 lira. Hayır. İki kişi kişi. değil. Hayır. kişi. Hayır kişi başı 40 lira dedi. Saçmalamayın, iki Ha, kişiye evet, 40 lira nasıl 80 bunu işte versinler? Oha, Sen o yüzden mi o yanlış kadar anladın. Sen o yüzden mi o kadar sevindin? Kişi başı 40 dedi. Kişi başı Kişi başı 40 lira. 80 lira verecekler. şimdiden bile. Helal. Moralim bozuldu. Ben de Keşke, 20 lira keşke olduğunu bittikten sevinmiştim, sonra ne güzel. söyleseydim. Şu an bir oturdu değil mi sana? Bir şey söyleyeceğim, ucuz. Çünkü Yine şeyde ucuz. bak yukarıda 50 lira Fevzi. Yine ucuz canım. Aynen. Ya hani ucuz değil de uygun şey. Mert, benim flu çekmen çok sağ ol. Abi sen bize Öylesine sponsor mu çekti. oldun? Ne sponsoru? Şu anda video Saçmalama, çekiyoruz ve öylesine senin çektim. mekanın reklamını yaptım. Adam zaten Sen zor para benim mekanımın kazanıyor. reklamını bana sormadan nasıl yaparsın? Bunların hepsi PayPal. Hemen kaydı siliyorum. Abi Parayı duyduktan sonra sen boş versene ya. Size dedikodu anlatayım. 7 aydır ilk defa geliyorum Ne? Anlat. kahvaltıya. Kayıt alıyorlar. Olsun, anlat. Hayır, anlatamam. Malzeme çıkartamam. Neyle Tamam. ilgili dedik? Kendimle ilgili. Anlat hadi. Hayır. ne dedikodu mu var? Hadi anlat. İki konuşuyor, iki öksürüyor. Size sorular Abla sorayım tamam mı? paran yoksa ben vereceğim. Sonra şey bırak. Sakin ol. Ulan ekmeğin başkasının şeyi kaçtı mukbang boğazıma takıldı. soruları. Bakın, Size normal- mukbang soruları sorayım mı buradan açık? Hadi Hadi sor. Mark soruları bu. Sorusu da mı var ya? Ne garip bir. YouTube'dan çok uzak Ben kalmış. kilolu mu çıkıyorum? Zaten kilolusun ki Emre, nasıl zayıf çıkabilirsin? Kaslarımı göstereyim mi? Karın kası yaptım. Göster. Yazıklar olsun. Spora mı gidiyorsun? Ay bir şey söyleyeceğim. Kickbox Arkadaşlar yapıyorum. susar mısınız bir dakika? Kahvaltının en zevkli anını size gösteriyorum arkadaşlar. Bakın. Cus. Pek cüs etmedi. Cus mu? Cas. Just mı o mu? Just o mu? Kendi- Olsun, Lazca. Just love me. Hmm. Aşk mı zevk mi? Pardon. Her ikisi. Arkadaşlar Bulduğun soru bu muydu? soruyorum size. Sor. Hadi sor. Çok sevmek mi? Çok sevilmek mi? Hangisini tercih edersin? Sevilmek. Evet. Çok sevmek mi, çok sevilmek mi? Bir şey söyleyeyim mi? Bence sevilmek ama her defasında beni çok seveni bulamadığım için ben çok seviyorum. Bu da beni olumsuz etkiliyor. Bence sevmek, çünkü hiçbir zaman karşı tarafın sevgisinden emin olamazsınız. Bak. Sadece kendi sevginizden emin olabilirsiniz. Teşekkür ederim. Yo, bence Erkek sevilmek. tarafında Ben düşüncesi insanları o güzel. kadar çok sevmeyi Ama sevmiyorum. ya, değil mi? Sonuçta ben Koç kendimden burcu eminim. oynasın Beyefendi. Terazi. En çok hangisi aşık eder? Görünüş mü? Kişilik mi? Kişilik. Bip. Sen Ne? söyle, ben bipleyeyim. Ben kendimi Peçete versene. söyleyeyim. Görünüş. Bence de görünüş. Sonrasında kişilik. Kişilik kötüyse zaten Değil Tamam abi. gider. Değil. Görünüş bir yerine kadar. Kişilik kötüyse Herkesle- aşık olamıyorsun. Herkesle Tamam, işte o aynı gider. fiziksel Benim özellikleri için gider. bulabilirsin. Yani ilk önce bir görünüşe bakarım. İlk önceliğim Ya tabii görünüştür. herkes öyle. İlk önce bir görünüşe bakıyor. Görünüşünü beğenmediğin insanla sen zaten iletişim kurmazsın. Ama O ayrı aşksa konu, evet. kişilik. Aşksa kişiliktir olay. Çünkü olay şu abi. Sen aynı fiziksel... Pardon. Aynı fiziksel Sindiriyor şu an arkadaşlar. aynı fiziksel özelliklerdeki bir kişiyi bulabilirsin ama Evet. iyi Kişilikleri, karakterli, o aşk düzgün konusunda kişilikli kişilik. birini bulamazsın. O yüzden dolayı kişilik. Başka soru. Peki. Ay pardon. Bir hakkınız olsaydı aşk mı, para mı? Para. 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 Kesinlikle Para aşkı para. da getirir zaten. Para Parayla, her şey. parayla her şeyi alabilirsin. Sevgiliyle arkadaş kalmak doğru mu? Olabilir. Hayır. Olabilir bence de. Ben kalamam. Ben kalıyorum.
Ben de kalamam. Ben Kaldım. kaldım. Kalmak istiyorum. Kaldım. Kendileri kalmıyor. Ben arkadaş kaldım ama doğru değil. Çünkü belli bir süre sonra kendi ilişkisinde yaşadığı sorunları sana anlattıkça senin hala içten içe bir canın yanıyor aslında. Ben bunu bir alabilirim. O yüzden Deneyim konuşuyor. Ama her eski sevgili senin canını yakacak diye bir şey yok ki. Bazen hani ha, soğumuş tamamen arkadaş da olabiliyorsun, boş olabiliyorsun. ha Aslında yani. doğru diyorsun. Bu benim Olabilir. unutmamamla alakalı bir Evet, durum. seninle alakalı bir şey. Evet doğru. Başka soruya geçelim. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Tamam. Benim mesela Egemen ben- diye sevgilim vardı. Ha. Ondan sonra o beni terk etti. Eski sevgilisine geri döndü. Ama sonra Egemen ne Allah. oldu? Arkadaş kaldık. Şu an hala görüşüyoruz. Ha, Kalınabiliyor güzel. yani. Ne güzel. Ben bunu kendim için söylemiştim. Belki de onu unutamadığım için, karşı tarafı unutamadığım Ya için. unutamadım. Hani herkes için geçerli bir şey değil ama bazı sevgililerine kalabilirsin. Sonuçta sen onunla arkadaşlık ediyorsun o dönem içerisinde yani sevgiliyken de. Arkadaşın oluyor senin. Tamam. Çayda olur Şakir. Size çaydanlığımızı gösterelim. Gözükmüyor. Her şey mi gözüküyor? Teşekkürler. Daha önce hiç aldatıldınız mı? Ay ben... Hayır şey yazmış gerizekalı. Daha önce hiç aldatıldınız mı? Aldatıldınız mı? Aldattınız mı demek istemişti aslındaki Evet son doğru şeyinde. yazdık, ben yanlış okumuş. Gerizekalı olan benim. Daha önce hiç aldattınız mı? Aldatıldınız mı? İkisi de. Aldattın mı birini? Oha. Aldattığımı da söyledim. Ben her ilişkide Ben aldatıldım. aldatmadım ya. Aldatmaktan korkuyorum çünkü başıma gelmesinden. Şeker ver bana. Ne istemiştin? Çok güzel bir soru buldum. Oradan geldim. Şeker istemiştim. Karşı cinste ilk nereye bakarsınız? Aa çok güzel soru. Karşı cinste ilk baktığım yer. Abi yüzü. Ben yüze bakıyorum direkt. Ben neye Gözleri. bakıyorum? Dost başa düşman ayağı demişler ama ben Gözleri dost ve olduğunu sanıyorum. dudaklarına bakıyor. Göz ve ayak mı? Göz ve dudak. Ben genel olarak komple böyle baştan kafasının şu Bunu video tepesinden başlığı bakıyorum. yaparsınız. Parmak uçlarına kadar şöyle bir bakıyorum. Denk Bunu demeyin. Eğer aşkın bir tadı olsaydı neye benzerdi? Mor. Yoğurt. Neden peki? Şey, Niye? Peki. mandıra yoğurdu mu? Yok. Bazen ekşi olabiliyor, bazen çok tatlı oluyor, bazen tadı bir tuhaf kaçık oluyor, bazen güzel oluyor. Ne bileyim yani serinletiyor, mutlu ediyor, karın doyuruyor, Çok iyi. geçiştiriyor buna seni. alkışlayabiliriz. Kesinlikle bayıldım. Bayağı iyi. Muzdan daha iyi. Yani her yoğurt aynı tadı vermiyor. Belki kimisi Belki mayalanabiliyor. ekşi bazı yoğurt mayalanabiliyor. seviyor, kimisi tatlı yoğurt seviyor. Sen ne seviyorsun? Ben yoğurt sevmiyorum. Ben meyveli yoğurt seviyorum. Hadi sor. Son aşk ilk aşkı unutturur mu? Evet. Gerçekten aşıktan evet. Sevgiyi tek kelimeyle anlatır mısınız? Ya niye aşktan soruyorum? Başka bir şeyler Evet, sor. Ay, Aşk aşk. kategorisinde soruyorum çünkü şu an. Başka kategoriye geç. Tamam. Diyanet. Sanki burada biz aşk insanıyız, böyle aşktan ölüyoruz. Hı, Çok ikimizinki- romantiyiz. İkimizin de sevgilisi yok. Var mı? Yok. Arka arkaya kaç tatlı yiyebilirsiniz? Ben çok yiyemem. Mesela dilim pasta bir örnek. Bir dilim pastadan toplam kaç tane yiyebilirim? Rekorum Üst üste. rekorum 5. Ben yarım pasta şöyle hani şu büyüklükteki pastanın yarısını yiyebiliyorum. Ben Rekorum 6 5. tane yiyebilirim. 6 mı? Ama baklava desem mesela 4'ten sonra yiyemem, 3'ten Dört- sonra yiyemem. 4 dilim. Aha. Baklavayı ben rahat yarım Onu da aç karnına. yarı kutu yerim. Ben bayağı pis bir tutuyorum sadece.
Senin gözlerin ne güzel. Evet, yemekle ilgili sor. Devam et. Nasıl mavi lan? Yemekle ilgili yok ya. Bir dakika bu. Ay, o Altında kedi neydi? var, sakin ol. Merhaba tatlım. Gel. Gel kuzum. Yemek yemeyi mi yapmayı mı daha çok seviyorsunuz? Yemeği. Her ikisi de. Farklı yemek kültürlerinden hangilerini biliyorsunuz? Biliyorum ama Chinese. hiçbirini denemedim. Hint yemekleri. Denedin mi? Hı. Bir de şey yemiştim. Bu Filistinlerin. Sana demiştim ya, neydi onun adı? Falafel. Hı hı. Falafel mi? Falafel mi? Falafel diye bir Türk yemeği var. Yok, bu Arapların işte Filistinlerin bilmem ne nohuttan yapılıyor. Keşkek Nohut yedin mi? köftesi. Keşkek. Keşkek mi? Nasıl, güzel mi? Güzeldi ha, şey gibi. Mücver gibi tadı var. En sevdiğiniz yemek programı Programı. YouTuber'a Masterchef. programı diye sormuşlar. Bilmiyorum ki, bir tek İdil diye bir kadın var YouTube'da, onu biliyorum. Başka da İdil bir şey yazar. bilmiyorum. Ay şu İngiliz kız zayıf. İdil Yazar'ı Yazar senin seviyorum. fotoğrafını Sarışın, beğenmiş. güzel bir kadın. Evet, İdil Yazar fotoğrafımı beğenmişti. İdil Yazar'ı seviyorum. Ben Refika'nın mutfağı. Aa evet, Refika'nın Harbi mutfağı. ha. Baba Onu bayılırım. bilmiyorum. Ben çok seviyorum. Ama ya Allah aşkına Refika biraz yağsız yap şu yemekleri. Refika buradan duyuyorsunuz. Çok yağlı yapıyor. Ben, Ben o kadını Refika'yı sevmiyorum. sadece Ramazan'da bütün bölümlerini izliyorum. Çünkü en şeyde o. Ramazan'da kendi servis bırakıyorum. Bilmiyorum. Fikrim yok. Bence Refika'yı kesin izlemelisiniz. İzliyorum ama sevmiyorum. Ha, okey. Ay, çok güzel bir soru buldum. Refika'ya selamlar. Dayak yemek ve içmek Burnuna kategorisine bastı. girer mi? Ne? Dayak yemek ve içmek Dayak? kategorisine girer mi? Dayak yemek ve içmek kategorisine ne Yeme girer ve içme mi? kategorisi Yeme ve ama içme kategorisine Ha. dayak girer mi? He, soruyu böyle araya keşke bir virgül koysaydın. Geçebilirsiniz. Şey alacaktım ya. sağdan. Keseriz oraya. Kesmeyeceğim ama. İstediğiniz arkadaşlar. Yok, Teşekkür sağ olun. ederim. Teşekkürler. Dışarıda yediğiniz yemeklerin ne kadar sağlıklı olduğunu düşünüyorsunuz? Şu an Düşünmüyoruz bu konu hakkında. az önce sormak gerekirdi. Kahvaltı yiyebilirsin. Kahvaltı ne kadar zararlı olabilir ki dışarıda da. Ben diyorum, ne zaman kuru yiyeceğim? Hazır yemek Evet. sayılmaz yani sonuçta. Ekmek arası ızgara köfte yemek isteyen var mı? Ben. Bu ne biçim bir soru? Yemek Ben sepeti. kendini sordun zannediyorum. Yemek sepeti mi direkt lokantayı aramak mı? Yemek sepeti. Yemek sepeti. Lokanta. Bazı yemekler bekletip ertesi senin gün orada ne yenince işin daha var? lezzetli oluyor. Hangi yemek olabilir acaba? Zeytinyağlı sarma. Zeytinyağlılar. Zeytinyağlıların hepsi. Evet. Var ya. Tatlılarda Ama tiramisu. şey de güzel oluyor. Makarnayı da bir gün bekleyince ben Ya, seviyorum. makarna taze taze güzel oluyor. Ben seviyorum. Midesiz. Ben öyle seviyorum. Makarnayı ertesi günü bırakan tek insansın galiba. Evinizde en çok hangi yemekler sevilir? Etli yemekler. Etli sulu yemekler. Etli. Çünkü nerelisin? Anne tarafın. Adana. Adana. Adanalıyız. Allah'ın adamıyık. Valla ben Rizeliyim. Bizde o kadar çok et yok. Genelde sebze, et. Değişiyor et. Oğlum Rizeli, Ama zaten ben- Karadeniz'in yemek kültürü çok yok ki. Lahana Aynen var, abi, bir lahana var. Allah aşkına ne fasulye var? turşusu Başka- var, mısır Fasulye var. ekmeği var. Mısır var. Hamsi var. Ha. Çoğu şey var arkadaşlar. Yok yok. Yani gömmeyelim şimdi Karadeniz. Çok fazla alternatif yok. Erkekler mi daha iyi yemek yapar, kadınlar mı? Erkekler. Erkekler. Değişti, benim annem çok güzel yemek yapıyor. Benim annem de dedi. Hayır, genele vurarsak Genelde. erkekler. Çünkü Bütün dünyada ünlü aşçılar hem de hepsi erkek. İsim Hepsi söyler erkek. misin bize? Çünkü kadın Danilo Zanna. şey vardı ya Masterchef'teki Daniel. Danilo Zanna işte. Ha, Tek işte. bildiğim ünlü. Başka biri daha Aşçı var. o. Ya, 3 kişiler ya, diğeri neydi? Onları tanımıyorum. Ben bir tek Danilo'yu. Murat. Abicimden tanıyorum. Gece yemek yemeyi sever misin? Evet. Ay evet. Aç karnı uyumuyor. Bir şey söyleyeceğim. Dün gece uyumadan önce bir büyük dilim tiramisu, bir tas da çorba içtim. Ben de biber dolması yedim. Ay, bayılırım. Güzel. Şu ne abi? O tahin pekmez olması lazım. Bence bu sadece tahini benziyor. Olabilir. Sadece tahin.
Değil mi? Aa, pekmez orada. Yanında. Güncel bir şey sorayım size isterseniz. So. Gündem olan bir konuda. Şeyma'nın Acun'a attığı mesaj hakkında ne Ha! Şeyma Acun'a mesaj mı? Hmm. Şey, Miami'deki otel Yayındayken. hakkında bilmem ne diye bir şeyler yazmış. Yayındayken Acun böyle video izletiyor, kameraya gösteriyor telefonunu. Yukarıdan Şeyma'nın mesajı geliyor. Selam Acun. Miami'deki otel ve para hakkında Aşkım mı? Acun. Ha Acun. pardon. Bir an yanlış oldu. Manipülasyon yapmayalım. Sonra para hakkında konuşmamız gerekiyor falan yazmış. Yalnız Yani bardağımın yayına pekmez gibi çıkıyor, olmuş. Ne alaka? Eski kocası da ya, Yani bilmiyorum yazmış. ben Acun gibi Acun'un- birinin... Ben şov olduğunu Acun'un düşünüyorum bunu- abi. Acun ya. gibi birinin Kameraya kendi göstermesi. kanalında... Hı Ne hı. alaka? Acun gibi birinin kendi kanalında... Bir de kendi Baş- kanalında başka mı bir şey. çıkıyor? Kendi telefonunu Aa, gösterirken... bir programa katılmış. kendi bir video kanalı. izle- Kendi kanalım ama. Kendi TV8 mi? kanalı. Ha. Ama Canlı yayın canlı mı? yayın. Bir de canlı yayınlarda da zaten 7 saniye falan geriden gidiyor ekrana. Onu rejide durdurabilirlerdi. Nasıl bip yapıyorlar? Durduramaz, Reji önce kanalın dinliyor yani. Sahibi o çünkü durduramaz tabii. Durdurursa niye durdurdun diye. Şeyma'nın mesajını gösterin demez herhalde. Durdurana teşekkür eder. Bence. Bence bilerek Bilmiyorum. yapmıştır Acun. İşte ben de o yüzden bilerek yapıldığını düşünüyorum. Hayır bize bilerek yapılsa ne geçecek ellerine? Şeyma'nın Popülerlik. şeyini düşürmek. Pierre'in İşte Abi Para- zaten popülerler. Popülerlik. Para TV8'deki istiyor. yayının herkesin paylaşması. Ay, Şeyma mesaj attı yayındayken. Ha, tekrar gündem olması. Aha. Gündem olmak yani. Renk Bunun değil. başka bir şey yok. Ama tabii ben Şeyma Ilıcalı'yı, ay pardon neydi? Şeyma Subaşı. Subaşı'yı çok severim. Acun Ilıca'yı da çok severim. Tebrik ederim kendilerini. Çok seviyorum. Acun abi ben Almanya'dan geldim. Çok seviyorum onları. Mert seni kanalına çıkartmayacak biliyorsun değil mi? Ne? Böyle övüyorsun ya, Acun abi seni çok seviyorum. Hep söylerdim de söylemiyorum. Susacağım. Ben çok çağrıldım. Her gün aranıyorum TV8'den. O ses Türkiye'den gitmiyorum. Araya bak. Bilen bilir yani. sesin güzel mi? Tabii ben Söyle bir de şantöz dinleyelim yani. Nasibini alsın. I am a şantöz. Bir söyle de dinleyelim. Temiz sanki. Şeyden sonra, yayından sonra söylerim. Hı. Bundan sonra böyle beraber videolarınız mı olacak? Hı hı. Evet arkadaşlar bundan sonra ikili çıkıyoruz. Mukbang videoları olacak. Hangi konuları konuşmak istediğimizi videonun altına yorum olarak yazın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, pardon video beğenmek şöyleydi. Kanala abone olmak nasıldı? Alttan Onu da şöyle yapalım. Yeni olarak. yanındaki çanı açmayı. Zil, orada zil var böyle şıngıraklı bir zil. Onu basın, açmayı unutmayın. Noel Baba'nın zili gibi böyle zil var. Sonra konuşmak istediğimiz konuları alta yorum olarak ekleyiniz. Hepiniz hoşça kalın. Kapanış